Vinaka vakalevu na Kalou na neimami tikotiko ni lotu, ena kena veiliutaki, vua na italatala qase, na matavuvale, ena tabana vakaviti, turaga vakatawa, na matavuvale, kei na turaga vakatawa i Vuke, na matavuvale, tuirara, vakakina vei keimami kece sara na Kalou, na veimatavuvale kece sara. Ni kila na Kalou na veika e keimami lako curuma, ni kila na Kalou na neimami dui gagadre, veigagadre ni veimatavuvale. Keimami sa levu na Kalou vei kemuni na kerea Turaga, mo ni totaki keimami, mo ni kakua ni laivi keimami na Kalou, ni keimami tautaudua. Ni keimami vakararavi tu ga, rai matua tu ga ni vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na nodra bula o ira na luvei keimami, na tomokabui keimami, era tiko ena sereki vuli oqo. Keimami nanuma na nodra bula i vei kemuni. Mo ni sa veiliutaki kina na Kalou. Dua na ka ena takoso tiko na Kalou na nodra bula. Vakauasivi ena gauna vou oqo, ena talevoni, ena internet, kei na veika era raica kina, ka rawa ni vakauti kina ira tani kina na Kalou mai na nomuni vosa. Kei na ivakavuvuli era tu vei kina. Keimami sa masulaka na Kalou na nodra bula, taura na nodra bula i vei kemuni. Ni na tiko vata kei ira, ni na sega ni guileca vei ira. Ni na vakaukauwataki ira tiko, tuberi ira tiko na Kalou ena ilakolako dodonu me ra lako kina. Kei ira na itubutubu, kei ira na dauniveisusu ena itavi bibi era vakayacora, me ra tuberi kina na Kalou, me ra kilai kemuni vakavinaka, me ra kunea kina na bula, na bula ga o ni gadreva na Kalou vei keimami, me keimami vakarautaki keimami kina, me keimami kila, me ra kila ni sa sega ni keimami tiko vakadua eke, sa bula ga ni vakavakarau ni cava na bula eke, keimami cava yani vei kemuni na Kalou. Dua na kena tolu na wase 7, au sa lako, au na lai vakarautaka na tikina me nomudou. Ia au na lesu tale mai, na kauti kemudou, dou tiko tale ga ena vanua au sa tiko kina. Me vukei keimami kina na Kalou, me keimami kila, keimami sa sega ni tiko eke, ena neimami tiko ga me baleti keimami ena vuravura oqo. Keimami tiko ga ena dua na bula vakavakarau. Keimami gadreva na Kalou me keimami cava yani vei kemuni. Me vukei keimami kina, vukei keimami kina na Kalou, na neimami bula vakaivavakoso, na neimami bula vakamatavuvale, na neimami bula vakamatasiga. Me keimami dau veiwaseitaka na Kalou na nomuni vosa, me tuberi keimami yani ena sala ni gadreva na Kalou, me keimami rawati kemuni kina. Vinaka vakalevu na Kalou na nodra bula na luvei keimami, na cauravou, na goneyalewa. So beka era suki tu na ivesu ni tauvimate vakayalo, vakayalo ena gauna nikua. Keimami tataunaka na nodra bula na Kalou vei kemuni. Ena wai ni vakamatenitaki sa yaco tu na gauna nikua. Turaga, na veika era marere kina na yalodra, ni ra sa sega ni kilai kemuni vakavinaka kina na Kalou. Keimami sa gadreva na Kalou, na kerea na nomuni veivuke. Ni tukituki tiko kina na yalodra, ni dolava na yalodra na Kalou vei kemuni. Me ra rogoca na nomuni vosa, me ra kila kina na Kalou na bula, na bula ga kei na vakacegu sa tu ga vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na nodra bula o ira na itubutubu, keimami tataunaka ga na Kalou vei kemuni. So tale ga era lako curuma tiko na dredre ena gauna nikua. Na vaqara cakacaka, se draki ni bula na dredre cava era lako curuma, na tauvimate, so na vuvale era lako curuma tiko na Kalou. Na draki ni bula dredre. Keimami sa tataunaka na nodra bula vei kemuni na kerea Turaga na nomuni veiliutaki. Ni solia tiko na Kalou na nomuni veivakacegui. Ni sega ni dau yali vakadua na Kalou. Ni sa dau lako vata voli ga kei keimami ena veisiga, ena ilakolako keimami lako kina oqo. Vinaka vakalevu na Kalou, keimami nanuma na Kalou na neimami vanua lomani o Viti. Keimami sa tataunaka na Kalou vei kemuni. Na kena veiliutaki ena matanitu, na kena veiliutaki ena lotu. Keimami sa tataunaka na Kalou vei kemuni na kerea Turaga, ni sa veiliutaki kina. Na tabacakacaka se na wasewase ena neimami lotu mai Viti, keimami sa laveta na Kalou vei kemuni. Vei ira era veiliutaki kina. Turaga, me sa raici kemuni matua. Me kakua ni maleka na yalodra kei na veika ni vuravura. Ia me raici kemuni matua na Kalou. Me ra kunea kina na Kalou na veiliutaki vinaka era gadreva tu o Viti ena gauna vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou, ni sa vakanuinui, vakavinavinaka tiko ga na Kalou vei kemuni. Ni na veiliutaki tiko na Kalou ena bula, na Ena veidigidigi oqo sa kemuni ga na Kalou levu, na Kalou qaqa. Turaga, keimami na qai vei kemuni kina. Ni mataloloma na Kalou vei ira era na gadreva mera tu ena veidigidigi. Vei ira tale ga na Kalou, mo ni sa totaki ira mera dau ni veiliutaki vinaka ena neimami matanitu lomani. Vinaka vakalevu na Kalou ena neimami soqoni vakayalo ena siga vinaka nikua, keimami taunaka na Kalou vei kemuni. Na nomuni vosa me keimami na rogoca, Turaga, me vosa mo sa tabulaka na Kalou, me vua, vua ni drau ena dui loma i keimami na Kalou. Sa sega ni veivaki wale ga na loma i keimami, me keimami dau ni kakaburaki tale ga, me keimami vakatetea, vakatetea tiko kina na Kalou na nomuni vosa vei ira era karamaka tu vakayalo ena gauna nikua, era gadrevi kemuni tu na Kalou. Turaga, ni rogoca na neimami masu, keimami vakavinavinaka tu ga na Kalou vei kemuni. Keimami sa qai masu, sega na yaca tani, ena yacamuni ga Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina. wase 19, tikina e 1, tikina e 6. Kai iVola ni Filipi, wase 19, mai na tikina e 1, tikina e 6. Sa kune sa na kena tani. A sa tukuna vei Jiosepeli ko Eapi ni koya kece ga na tamana ko Ilaija, ka ni sa vakamatea ira kece ga na parofita ena iseleiwau. A sa tala ko Jiosepeli e dua na tamata ki vei Ilaija, ka kaya, Me cakacaka vata kina vei au ko ira na Kalou, ka vakaitauritaka, kevaka au sa sega ni vakatautauvatataki iko kei na dua vei ira ena gauna ni siga ka oqo ena mataka. Ia ni sa rogoca ko koya, sa cava tu ka dro yani me bula, ka yaco ki Perisepa ka nei Juta, ka laiva mai kea na nona cauravou. A sa lako tu ko koya ka bogi dua e loma ni veikau. Ia ni sa yaco kina sa lako sobu ena dua na vuku ni junipa. A sa masu me mate yani ko koya, ka kaya, I Jiova, sa rui levu, ni vakaotia ca na noqu bula, niu sa sega ni vinaka cake vei ira na noqu qase. Ia ni sa dau vakamoce ena dua na vuku ni junipa, raica sa qai tarai koya e dua na agilosi, ka kaya vua, Mo duri cake mo kana. A sa raivoya ko koya, ka raica, sa voleka ki na uluna e dua na keke sa tavu oti ena dua na isa, ka dua na sadawai. A sa kana ko koya ka gunu, ka koto sobu tale. A sa raica, ka lako vakarua mai na agilosi i Jiova, ka tarai koya, ka kaya, Mo duri cake mo kana, ni sa rui balavu vei iko na sala. Kena walu, a sa duri cake ko koya, ka kana ka gunu, ka lako ena kaukauwa ni kakana ko ya, ka siga 40 ka bogi 40, ki Oreti na ulunivanua ni Kalou. Sa qai wili vakavou na lesoni, na kena lesoni, na kena lesoni sa kune mai Filipai, wase 3, na tikina e 1 kei na tikina 14. Kevaka eda na vakaitavi kina, na wili na matai ni tikina, ni na wili na karua ni tikina, na vakataka na wili na lesoni sa vakataka na wili. Oqo na kena rogo. Meu na tinia, o i kemudou na wekaqu, mo dou reki ena turaga, meu vola vei kemudou na veika kau a vola e liu, sa sega dina ni ka rawa vei au, ia ka dou sa tu vinaka kina. Dou qarauni kemudou vinaka mai na vuli, dou qarauni kemudou mai vei ira sa dau caka ca, dou qarauni kemudou mai vei ira na cili. Sa i keda ga na veivili ko i keda sa masu vakayalo vua na Kalou, ka rekitaki Karisito Jisu, ka sega ni vakarerevaki kina yani. Ia vei au, e dina sa noqu na ka vakayalo meu vakarerevaki kina, kevaka sa dua tani na nanuma sa tu vua e dua na ka vakayalo me vakarerevaki kina, au sa uasivitaki kina. Au a qilivi ena ikawalu ni siga, au a sucu mai muri Isireli, mai na yavusa i Penijamini, o i au na Iperiu mai vei rau na Iperiu, ena ka ni vunau au a Farisi. Ena ka ni loma katakata au a vakacacana na isoqosoqo lewe ni lotu, ena veivakadonui sa yaco mai na vunau au a sega ni cala. Ia na veika kau a taleitaka, au sa vaka me yali vakadua vei au, me noqu kina na Karisito. Io, e dina ga, ni sa qai vakayalitaka vakadua vei au na ka kece ga, ni sa uasivitaki kina na veikilai i Karisito Jisu na noqu Turaga. O koya kau sa sota kina me yali vei au na ka kece ga, ia kau sa vakasama ni sa dei manumanu wale ga, me rawai Karisito kina me noqu. Me keirau kune vakakaya, me kakua ni tu vei au na vakadonui sa rawa mai na ivunau, koya ga sa rawa ena vakabauti Karisito, na vakadonui sa mai vua na Kalou ena vuku ni vakabauta. Meu kilai koya kei na kaukauwa ni nona tucake tale mai na mate, ka me keirau veitokani vata kaya ena ka rarawa, meu vakatautani kaya ena nona mate. Niu yacova beka na tucake tale mai na mate. Au sa sega ni vaka au sa rawata kece, se o yau sara yani. Ia kau sa muria tiko ga meu taura dina na ka sa tauri au kina ko Jisu Karisito. Oi kemudou na veiwekani, au sa sega ni vakasani au ni sa taura oti. Ia sa dua oqo ga na ka kau sa kitaka. Au sa muria cava na ka sa sili, kau sa katavaki me sa tabadalava ko koya ki liu. Kau sa ciqoma na bere, meu taura na bere sa kaci au kina mai cake na Kalou, na Kalou kei Karisito Jisu. sa tiko na vosa ni Kalou ena Isikeli. Kena wase 33, tikina e 23. Au sa solia vei kemudou na yaloqu, ia kau na vakacuruma vei kemudou na yaloqu. Kau na kauta tani na yalo vata, ia kau na solia vei kemudou na yalo vata. Sa tiko sara na ilesilesi ni vunau. Na marama qase se mai. Na se levu na ibu. Kidavaki kemuni na Kalou Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Ni ra tiko rawa ena siga levu na ibu. Kidavaki tiko na kuru saka na qase ni vakatawa. Kei na nomuni vavakoso. Kei na dau rogoci na vosa ni Kalou oqo. Kei na siga levu na ibu. Vakataka na nomuni rai ni vakarau mai, ni biuta na vavakoso kece vakacaka, vakavuvale. Ni kidavaki ni na mai domo tiko ni Kalou vei keda ena siga levu na ibu, sa ka levu tiko ni na. Ni keimami na rogoca na vosa ni Kalou. Keimami na suka i ke, keimami na vakila tiko na rogo ni Kalou. Ena vica na ka sa lekaleka au mai veikidavaki tiko kina. Ena siga levu na ibu, sa Kalou sa vaka tiko. Kidavaki tiko na noda Tiko ni matanitu na qai tu mai. Ena siga levu na ibu. Mataka levu na bula kei na qarava tiko na cakacaka na waiwai. Ia ni tiko rawa ena siga levu na ibu. Na rogoca vata na vosa ni Kalou sa ka levu tiko na cakacaka. Tukutuku na noda sa Kalou ena macawa mai, ena bogi ni Vukelulu, da na qarava tiko na noda masumasu vakamokasiga. Ena 8 na kaloko, da qarava tiko na noda masumasu vakamokasiga. Siga Vukelulu tale na mataka lailai, da na qarava tiko na noda lolo kei na masumasu. Kei na kena vavakoso, dodonu na kei na bibi. Raica tiko na kena vakavotukana na vei na siga sa lako tiko na bula. Raica tiko na mai vata tiko na FMC. Ya na bibi ni kena qarava tiko na masumasu. Raica na kena nanuma tiko na 6, kei na 12 na siga. E tu masumasu ena macawa mai na qarava tiko na wase Veisiko, wasewase naba 7. Vuvale vaChairman Maciel, kei Panapasi Vatu. Ilesilesi ni vunau na macawa mai na qarava tiko na wasewase naba 6. Qase Levuke, na Tani Manapai kei Amori Tusuvi. Mataveitokani, ena 8 na kaloko. Bulu sere, ena 5 na kaloko na ika ni dua. Tiko Senikau, kei na qarava tiko na matasiga Tali. Na valevu na matasiga Sinai. Sa toka na Senikau, na siga ni na dua. Na valevu na kena lotutaki tiko na lotu. Vakatalia vakaoti na kaya. Kena ukutaki tiko na valevu. Sa ka levu tiko na valevu. Kena siga levu na dua. Tiko tale na lotu na siga tau ni qo da na qarava tiko na qara lotu ni soqosoqo ni turaga kei na mataka. Levu ni soli, eda solia rawa na macawa sa oti e 5,064 na dola. 5,064 na dola. E tiko sara na, tiko sara na itukutuku me vakaraitaki, ke dua mani dali tiko e raica dua na mataqilo. Kerea me na qai rawa ni solia mai vei au. Dua tale kevaka e raica tiko na mataqilo, ke mani raica e dua. Kerea me na qai vakasolia. Tiko sara na tiko vakatawa, tiko ni soso, tiko ni vavakoso. Tiko na kena okati na tukutuku na macawa mai. Se na balavu se vaka kina. Tiko sara na masu, tiko na vakavinaka, tiko na Kalou. Ena siga levu na nikua. Na Kalou ni veiliutaki tiko na bula. Tiko na bula. Ena siga levu na nikua. Ena siga levu na nikua. Ira sa kena. Na tuta ni tani ni Kalou. Ni bauta tiko na bula. Vakabauta keimami tiko na nomuni loloma. Ena siga levu na nikua. Jisu. Sa lori. Sa lori. ka keimami sa mai tauca e nomuni. Keimami vakavinavinaka na Kalou. Keimami kerea tale ga kina na Kalou me vakayagataki ki na cakacaka savasava ni lomamuni. Vinaka vakalevu na Kalou na nodra bula na veimatavuvale kece sara. Vinaka vakalevu na Kalou ni na vakatawana ka vakasinaita tiko na nodra veilololo. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veisotavi tiko ena nodra gagadre ena bula ena veisiga. Na saumi ni rent, na saumi ni bili, kei na veika Turaga keimami gagadre kina. Keimami vakavinavinaka tiko kina na Kalou vei kemuni ena nomuni veisotavi tiko. Vinaka vakalevu na Kalou ena veika keimami sa mai tikica oqo. Mo ni vakalougatataka, ni vakaukauwataki keimami tiko kina na Kalou na neimami bula vakayalo. Me keimami kila ni sa i kemuni ga sa ivurevure ni veika vinaka kece ga. Ni rogoca Turaga na neimami masu. Keimami sa qai masu sega ni yaca tani, na yacamuni ga Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Vinaka, keimami na qai raica na sere vakarautaki, sere ni vakavinavinaka, 724. veivakatakataka kina na noda bula vakayalo ena ilakolako eda tiko kina. Dua ga na italanoa lekaleka. Keitou sota tiko na kuro, koro Sene ena bogi. O kila ni na tani sa tiko na iliuliu mai Tevite. Sa tiko na vei iratou. Mai Tevite tiko na siga levu nikua. Sa keitou sere, keitou soli. Oti sa keitou ba sa voleka mai tiko dua. Rau sa tautauna vei rau na vuvale. Ni vata kei na vata. Rau sa mai vata e vata tiko. Ni vata ni mataka na Christmas. Oti sa mai tau sara. Ia tau sa tau sa mai. Ia sa mai tau ia. Mo na tau. Tara na la. Ia si kila tau ia na sa ia tara na kua pa kua. Ni na wale ni na wana tiko. Kana na ni marautaki, ni vakadakataki. O ko sega na veikemeni vei keda na qarauna ni sereka tiko o na vosa ena ilakolako na lotu qo. Ena, o kila ni keda kece dau vinakata ni da dau soqoni vata. Eda vinakata ni da dau veiwaseitaka na veika eso eda curuma. Ena vakasama ga ni tou veitalanoa tu na noa, keitou marautaka vei ira na veika keitou sa rawa ni rawata. E dua na gauna keitou mai sota rawa kina ena ilakolako ni yabaki qo, sa sara na gauna keitou dabe vata kina vaya na bogi. Ni keitou raica kina na talei kei na vinaka ni dau rawa ni sota, ka veiwaseitaka kina na veika, ka uasivi na veika eda gadreva ni da rawata vata. Sega ni rawa ni da rawata e dua na ka eda taudua, da rawata ga da veitokani tiko ena ilakolako eda lako kina. Ena Iperiu na kena wase 10, kena wase 4, kena wase 5, vaqo na kena rogo. Meda veinanumi, ka veivakayaloqaqataki. Meda tubu ena loloma kei na cakacaka vinaka. Meda kakua ni biuta na noda soqoni vata. Ia, meda veivakauqeti vakalevu cake, ni da raica ni sa voleka mai na siga ni Turaga. E vica na lesoni au nanuma meu na wasea vei keda, ni se bera ni da lako yani, sa tara yani na vunau nikua. Au veivakabibitaka tu ga qo ena lesoni vica qo, na bibi na talei ni da dau soqoni vata, cakacaka vata, ka veimaliwai, vakaveiwekani, me rawa ni rawa vinaka kina na veika eso eda gadreva me da rawata. Ena Cakacaka na kena wase 2, tikina e 42, vaqo na kena rogo. Era a dei tiko ga na lewe ni lotu taumada ena ivakavuvuli ni apositolo, ena veitokani, ena dovi madrai kei na masu. Oqo e vakaraitaki ni veitokani vakayalo e dua na tiki bibi ni bula vaKarisito. Ena Same 133, tikina e 1. Raica na kena vinaka kei na kena talei ni sa tiko vakayalo vata na veiwekani. Na duavata e kauta mai na veivakalougatataki kei na marau ni kena maliwa na tamata ni Kalou. Ena Roma, tikina e wase 12, tikina e 10. Meda veilomani vakaveiwekani ena loloma dina, ka meda dau vakarokorokotaka vakalevu cake na tagi mai vei keda. Ena Kalatia na kena wase 6, tikina e 2. Meda calata vata na icolacola ni dua ki na dua, ia oqo e vakayacora na lawa ni Karisito. Na imatai ni noda lesoni eda rogoca tiko nikua, na lesoni ga ena Vukelulu ena gauna oqo. Na ulutaga, na vale ni veivesu, se koya na yalo e sogolaki me kua ni rawata na inaki. Ia, noda ulutaga tiko nikua, me vaka sa tau qori, mo kakua ni guce ena nomu sasagataka mo kilai Jisu vakavinaka, se mo kilai Jisu vinaka. O Paula sa matata vua na nona goal se cava na inaki ni nona bula. E vica na veika bibi me baleta na nona, se na inaki ni nona bula se na nona goal. Imatai, me kilai Karisito. Me vaka na lesoni eda veivuke tiko, me kilai Karisito. O Paula e gadreva me kilai Karisito kei na kaukauwa ni nona tucake tale kei na veitokani sega wale ga ni veivakabulai. Oqo sa vakadeitaki oti tu. Ia na matua ena bula vaKarisito na ka e gadreva tiko o Paula. Meda yaco me tautauvata vakalevu kei Karisito ena itovo, ena ivalavala kei na vakabauta. Ena Filipai na wase e 3, tikina e 12 kei na tikina e 14. Na kena ikava, na noda lewe ni vanua ni lomalagi. Na icavacava ni lavalava nei Paula, sa i koya na noda lewe ni vanua ni lomalagi. Ena Filipai na wase e 3, tikina e 20. Na vanua e rai Karisito kina, e matana se na rau veirai mata. Se face to face, sa kilai koya taucoko kina. Na sala e sasagataka kina o Paula me rawata na nona goal oqo, sa ni inaki nona bula. Na sasaga nei Paula e sega ni malumalumu se tu vakadua. E cakacaka tu ga. Yalodina, talei na nona rai. E vaka e dua na daucici e curuma na veitaucici. E sega ni dau raica tu ga na vanua sa biuta mai, se me raica lesu tale na nona itekitekivu. Ia, sa rai tu ga ki liu, me raica tu ga ki na icavacava me yacova yani se na nona vanua e via lai lako kina. E kaya o Paula ni sa guilecava na veika sa oti. Sasaga yani ki na veika sa tu e liu. Ena Filipai na wase e 3, tikina e 13 kei na tikina e 14. Ena noda bula ena veisiga oqo e kena ibalebale ni da sega ni vakatara na noda cala makawa, keda taucoko eda dau cala. Taucoko eda dau cala na ilakolako eda lako kina. Sa na gauna eda dau raica lesuva, ia tukuna o Paula, kua tale mai vakataotaka tu na bula, nomu raica lesu tale tiko na ilakolako ya. Na ilakolako makawa. Se na ilakolako e vakaotataki iko. Se na ilakolako e lako curuma kina na mosi. Sa veika era sa rawata oti, na ka rawa na noda tubu vakayalo. E okati kina na veika oqo. Matai, na yalomalumalumu. E dua tani na vakararavi kei na noda nuitaki keda ga. Na noda nuitaka na loloma kei na kaukauwa ni Kalou. Ena bula ni veisiga oqo e rawa ni laurai ni da tukuna, Turaga, au gadreva na nomuni veivuke. Ni bera ni da cakava e dua na vakatulewa levu ena noda vuvale, ena cakacaka, ena lotu, se na koronivuli. E vaka tale ga kina ni da yalomalumalumu me da sa kere veivosoti keda cala. Rogoca na ivakasala ni dua tale, ka kakua ni dau nanuma ni noda kila ka, se ni sa donu ga na ka kece eda nanuma. Kena ikarua, na vosota kei na gugumatua. Eda lomana tiko na noda tubu vakayalo. Dina ga ni tiko na veivakatovolei, veivakasosataki, kei na veika dredre eso. Ena bula ni veisiga oqo e vaka na nomu tomana tiko na masu kei na wili Volatabu, ni yaco mai na tamata. Se nomu lako tiko ga ki na nona lesoni ni dredre se dua na dauqito e cakacaka. E vaka tale ga e dua na gonevuli e vulica tiko na nona lesoni ni dredre se dua na dauqito e cakacaka vakaukauwa tiko ena nona tereni tiko ga e veisiga. Ni kila ni qai yaco mai na veigauna vinaka ni sa vosota tiko yani. Kena ikuri, na duavata eda bula ena veivinakati kei na vakabauta tale eso. Ka veivuke meda tomana vata na ilakolako. Ena bula ni veisiga oqo e rawa ni laurai ni da sega ni lutu ira se guilecavi ira era na yalolailai ni ra lako curumi na dredre. Ia eda veisiko, eda masu vata se veivakayaloqaqataki, vakayaloqaqataki ira ena vosa vinaka. E vaka tale ga kina ni da cakacaka vata ena noda vuvale kei na lotu. Ka da nanuma na noda sasaga meda kilai Jisu. ilakolako. Eda kila ni da dau cici, sa dau cici. Au rogoca ko na italanoa me baleti Vani na dau cici. Na vavarau, na vakayacora tiko. Ena rawa na gadreva me rawata na vou, se me mataniqaka ni yacova yani na vanua e gadrevi me ra tauvi cocovi kina. Na ka na vakamataka lailai, na tereni, na veisiga, ena mataka lailai, ena kere. Na wali ni yago ena sitari. E veika oqo e vakayacori kina me rawa ni rawati kina na vou, se me rawati kina na icegu. O Ilaija e raica na nona leqa, ka nanuma ni sa vo duadua ga o koya. Ia na Kalou e vakaraitaka vua ni se tiko eso na tamata e dina. Dou vata tu ga qo na da rai, sa gona sa da nanuma sa vo duadua ga sa vo. Sa dau koto mai vei keda na nodra lailai, koto mai vei keda na nitaqaya ya, sa vaka ni sa vo duadua ga keda. Sa da guilecava na Kalou. Sa na sa dau lako mai vei keda na draki ni bula ni bera ni tauvimate, sa dede kina tauvimate. Se sa laki tao, sa sega ni dua tale na vanua e lako mai kina ilavo. Sa da vaka sa da guilecava. Ia, ena italanoa nei Ilaija, tukuna kina na Kalou vei Ilaija se 7000 tale na Isireli era yalodina vua na Kalou. Me vaka ya na noda rai, me da kakua ni nanuma ni sa iko duadua ga o lako tiko ni lako dredre. E so tale ga era lako curuma tiko, era veitokani tiko vata kei iko na ilakolako o lako curuma tiko qori. Veivakadinadina tiko ga vei keda na vosa ni Kalou vei keda ni siga nikua. Lasa, wilika na nona vosa. Mo ni vakararamataki kina na ilakolako eda lako kina. O Paula tale ga e vakavulica ni noda saga me kilai Jisu e sega ni dodonu me vakayacori ena yalo e dokadoka, se me da vakararavi mo nuitaki keda ga, ia ena yalo e malumalumu kei na nuitaka na loloma ni Kalou. Na lesoni ruarua oqo e vakayaloqaqataki keda me da kakua ni guce, me kakua ni vakataotaki iko na veika sa oti, mo kakua ni nanuma ni o iko ga o lako taudua tiko ena ilakolako oqo. Na cava e cakava o Paula ena lesoni eda wilika ena siga vinaka nikua? Kevaka eda sa via sagataka me da kilai Jisu vakavinaka, me vaka e tukuna o Paula, eda na sotava tale ga na gauna ni guce se na gauna ni dredre. Me vaka e sotava o Ilaija tale ga ena ilakolako oqo. Ena noda bula vakayalo, e rawa ni yaco na gauna eda sa cakava kina na ka e dodonu, ia eda sa veiqaravi, eda sa masu, ia eda sa sotava tiko ga na oca, na rere, na yalolailai kei na vakatitiqa. Ia na italanoa nei Ilaija e vakavulica vei keda ni guce se na oca e sega ni kena ibalebale ni sa cava na ilesilesi ni Kalou ena noda bula se na noda ilakolako. Na Kalou e dau raica na noda malumalumu. E dau solia na veivakacegui. E dau vakabulabulataka tale na yaloda ka vosa ena sala malua me vakalesui keda tale ki na nona inaki. Na bula nei Paula e vakaraitaka ni sega ni dodonu me da tao ena veika sa oti, se na noda cala, noda guce, noda mosi, se na veika eda sa rawata oti ena noda bula ena veisiga. So na ka da dau tukuna tu, au sa rawata na veika kece oqo, na noqu vuli, noqu vuli vinaka, na veilavo lelevu sa mai rawata. Na kila sa rai vakayalo tu vei keda. Ia, ni kakua ni vakavei keda, sa da mai vakawati keda kina na ilakolako, noda gadrevi Jisu. Na veika sa oti sa vaka ga, tukuna o Paula, na veika sa oti sa vaka ga na dei ni manumanu. Vosa bibi, na dei ni manumanu sa dua na ka sa da biuta li, sa vaka da kuria. E tukuna o Paula na vosa oqo baleta ni sa gadreva dina me kilai Jisu. Na veika e dau, na kila na tikina e 8 e tukuna tu kina, na veika e dau dokadokai koya kina o Paula. O koya e luve i Penijamini, e lako mai na kawa o Penijamini. E na koula. Sa bibi na ivakavaka, vakasama kece qo. Sa gadreva ga me kilai Jisu vakavinaka. Lesoni oqo e vosa vei keda nikua. Kakua ni vakatara e dua na gauna ni yalolailai me savalata na yalomu, me tarova na nomu veiqaravi, se me vakamanumutaka na nomu gagadre mo kilai Jisu vakalevu cake kina. Ia me vaka ni Kalou e vakani Ilaija ka vakacegui koya ni bera me vakauti koya tani, eda sa vulica tale ga ni so na gauna na noda toso kei na noda ilakolako se kei na inaki ni Kalou e gadreva meda tu mada vakadua vakacegu ena mata ni Kalou, ka rogoca tale na lomana. Na toso vakayalo e sega ni kena ibalebale me da dau vili tiko ga ena noda kaukauwa ga. Ia meda vulica meda nuitaka na kaukauwa ni Kalou. Ni sa vakaukauwataki keda na Kalou, sa qai rawa meda tomana tale na ilakolako, na veiqaravi ena yalo vou kei na rai vou ni tiko ga kei keda o Jisu Karisito. O koya gona sa lesoni levu vei keda e Filipai na kena wase e 3 kei na matai ni kena ivola na Tui na kena wase 19. Sa i koya gona na tamata e sagataka me kilai Jisu, ena sega ni galala vua na veivakatovolei. Ia ena sega tale ga ni biu duadua ena veivakatovolei. Na Kalou e dau veivakaukauwataki, veivakaukauwataki vei ira na nona tamata. Vakadodonutaka na nodra rai ka vakalesui ira tale ki na nona cakacaka. Meda kakua ni guce ena noda sasagataka meda kilai Jisu vinaka. Baleta na noda goal e sega ni yavutaki ena noda kaukauwa, ia ena veikacivi ga ki na loloma ni Kalou ena vuku i Karisito Jisu. Kerea me sa dua na noda masu. Kemuni na Kalou levu, na Tamai keimami, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena nomuni vosa sa vakavulici keimami. Me keimami kakua ni guce ena neimami sasagataka me keimami kilai Jisu vakavinaka. Me keimami raica na bula nei Paula, vukei keimami me keimami kua ni tao ena veika sa oti. Ia me keimami sasaga tiko ga ki na veika sa tu e liu. Rai tiko ga ki na icovi ni nomuni veikacivi cecere ena vuku i Karisito Jisu. Turaga, vukei keimami, keimami sotava na gauna ni oca, rere, yalolailai se guce, me vakataki Ilaija, ni vosa mai vei keimami ena domo malua, malumu, ka veivakaukauwataki tale ena yalo i keimami. Vukei keimami me keimami kila ni keimami sa sega ni biu taudua tu, ka ni sa tiko ga na nomuni inaki ena neimami bula, ena neimami vuvale, kei na Tamada ena kilagi.